Marilah kita berpantun. Pantun gayung bersambut. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Pantun bersahut-sahutan. Gayung bersambut. Gayung bersambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, lah lamo dak muncul secara live di acara Gayung Bersambut. Malam hari ini TVRI Sumsel dengan Gayung Bersambut muncul dengan siaran live. Buka dengan pantun dulu ya, dak, ya. Ke jeramba karang ngejer layangan. Layangan nyampak pucuk nampan. Eh, penonton, bapak ibu sekalian. Pacak, eh? Ketemu lagi dengan Cek Ridwan. Hei. Luar biasa hari ini rame di studio kita dengan suasana yang berbeda. Kami siarkan secara langsung melalui TVRI di saluran digital. Juga Anda pacak nonton di Facebooknya TVRI Sumatera Selatan, pacak juga nonton di IG-nya TVRI Sumatera Selatan, dan pacak juga nonton di YouTube-nya TVRI Sumatera Selatan secara langsung. Yeay. Kagek di tengah-tengah boleh juga nelpon. Siapo nak bepantun sikok duo kito tampung, atau jugo nak beri komentar singkat jelas padat di 07113114454. Nah, jadi inilah kalau live boleh telepon. Siapo tahu ado yang nak pantun lah. Selamo ni lah mulai, pantunnyo lah lamo belum disampaike, dak taunyo pengen dimunculke malam hari ini. Ini kalau nyingok ini, ini bujang, bujang Palembang. Kalau ini gadis Palembang. Kalau ini bujang bedengkang. Dewean. Dewean, bujang bedengkang. Kalau ini bujang Palembang, Bu. Anu, ini bujang bedengkang, ya Allah. Bersama Dinas Energi Sumber Daya Mineral Provinsi Sumatera Selatan. Katonyo mereka gugup, padahal aku yang gugup. Banyak pejabat di sini ruponyo. Iyo, ruponyo tebalik dunio sekarang. Yang bepantun nak gugup. Gugup nak, Bu? Ngapo gugup? Masuk TV. Eh, jujur polos. Masuk TV bikin gugup. Iya. Kalau bapaknya, mano lagi kira? Pacak. Pacak pokoknyo, ya. Iyo, dak kada, ya. Dak pacak. Oke, kita mulai gayung sambut yuk dengan DSDM. Lah siap, Pak? Siap. Yang mano dulu nak pantun? Itu memang gaya bajunya, apa memang kecikan, kebesaran? Hah? Oh, cak biaso. Yo, kalu agak beda dewek penampilan tu kan. Belum malam. Ini baju-baju dari collectionnya Bu Emma, eh? Oh. Bu Emma ni mantan penyiar TVRI dulu tahun 80-an, ya? Iyo, ya. Nah, pernah TVRI Sumsel. Ya. Mano yang nak pantun? Hah? Yang satu? Siapa duluan? Nomor satu? Oh. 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 Lupo. Bukan nomor absen dewek, lupo. Payo, pantun yang mano, Pak? Sini, Pak. Oke, maju, eh. Kejauhan situ, Pak. Sini, Pak, maju. Nah. Salam, Cek. Oh, dingin tangannya ya. Dingin. Agak jejep dikit tangannya. Iya, iya, iya. Nama siapa, Pak, lengkapnya? Muri Alfiansa. Aha. Ya. Apa di situ? Jabatannya apa di situ? Oh, kebetulan ini, Cek, di Kepala Cabang Regional 6 Okuraya, Cek. Oh, ya, jauh datang dari Okuraya, nak bepantun. Baru tadi nyampe, Cek. Oh, baru tadi, ya? Iya, iya. Sepur. Turun ke Tepati berarti. Iya, iya. Mana, Pak? Kira-kira pantun apa? Tentang energi terbarukan, Cek. Wih, mantap. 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 Langsung, ya? Langsung, kita dengar, kita dengar dulu. Laju. Laju. Nonton bidar dari Pulau Kemaro. Oh. Pergi. Hah? Make apo jauh, Pak, nonton? Make kekeran. Ya, make kekeran, Cek. Ya, terus? Pergi nonton, ya, Cek. Heeh. Nah, pakai baju jumputan. Nah. Alah kecindonyo, eh. Oi, sanak dulur, CS-ku galo-galo. Ya. Nah, ini ajaan, Cek, ajaan. Ya, betul, betul. Mulai sekarang, payu kito gunokan energi baru terbarukan. Apo itu energi baru terbarukan tu misalnyo, contohnyo? Listrik, Iya. Terus apo? Yang tidak menggunakan gas, minyak gas, Cek, kan? Iya. Oh, iya. Jadi agak baguslah untuk anu. Kalau sekarang kan mobil listrik banyak, Cek. Iya. Motor listrik. Nah, di kantor sudah make kami, Cek, itu. Iya, ya? Iya. Idak kesetrum, dak? Iya. Ado ahlinyo kan setrum. Ado ahlinyo. Ado ahlinyo. Iya. Iya. Artinya bahwa mengurangi polusi udara. Siap, Cek. Kalau pakai listrik tu ya. Paling bedejit dikit paling. Bedejit, ya, ahli listrik kalau masalahnya, Cek, ya. Caknya bapak ni hobi bedejit galo nih. Iya, iya. Oke. Oke. Dewean bae, Wan, tu, Pak? Dewean. Idak ado rewangi? Dak katek rewangi, Cek. Ya. Buka. Iya. Oh, ya. Ya sudah, terima kasih kalau gitu, Pak. Ya, oke. Jadi, ajakan untuk menggunakan energi baru terbarukan. Wow, luar biasa ya. Ini juga bagus untuk mengurangi polusi udara, kemudian efisiensi, kemudian juga siapa tahu kagek banyak lebih, apa ya, lebih maksimal gunonyo ya, gitu ya. Nah, sudah dibuka tuh. Aku ngawas ini terusan tu nak bepantun. Caknyo bapak ini tadi megang itu. Megang, iyo. Apo dak sabar lagi, apo gugup? Bapak ni nak pantun ni? Nah, iyo, iyo. Lah bener ni, anu pun. Siapo, Pak, namonyo, Pak? Mulyadi. Pak Mulyadi, iyo, iyo. Panggilan Ai biasa. Ai, iya. Ah, ada I love you. Apo, Pak, jabatan situ, Pak? Posisinya? Kasi pengusahaan tenaga listrikan. Nah. Bedejit, ya? Bedejit. Bedejir, bedejir. Nyetrum. Nyetrum. Oi. Pantesan salam agak bedejit. Ruponyo kasi urusan listrik melistrik. Iya. Dengan siapo, Pak, nak pantun? Nah, aku lupo tadi. Lah bemik anu rubah kan. Lah, rubah kan. Iyo, cantik kan. Nah, berais. Cak yang samo Bu Erma ni lah, cak. Nah, Bu Erma ni lah. Iyo. Oh, Bu Erma aja, Bu Erma. Oh, ya. Ni, Bu. Bu Erma ni kalau nengok, Ibu Erma maju, kami yang mundur, Bu. Jangan Ibu yang mundur. Gugup. Iyo. Kan uji tadi mantan penyiar. Lah kejingokan cantiknyo kan? Penyiar tak jadi. Nah, iyo. Penyiar berita lah, Bu. Berita dak galak. Nah, ado penyiar kami berita, penyiar berita, berita duka. Saya siapa pantun duluan? Baik. Ya. Dulu, Cek. Laju. Makan-makan dulu kita ni, Cek. Hah? Laju. Makan pempek di kampung Kapitan. Oh, pacak. Pacak. Makannyo ngajak kawan-kawan. Pacak. Assalamualaikum kami ucapkan. Ya. Di acara Gayung Bersambut yang kito nantikan. Ya. Ah, favoritnya nih, Cek. Oh, ya Allah, alhamdulillah. Dari dulu Gayung Bersambut nih. Alhamdulillah, dulu yang pengen, sekali ini kesampean. Iyo. Nah, itulah kita ngajak juga di dinas-dinas, instansi-instansi, tampillah di Gayung Bersambut. Iyo. Kita ngelepas ke apo, kepenatan berpikir sehari-hari. Di sini kita berkelakar, Pak, eh. Iyo. Eh, nyenge sano, nyenge sini. Cuma jangan sampai bawa dewek nyenge pucuk mobil. Nyopir dewekan nyenge masih kan. Katik wewang, ngamat gawe. Makin banyak acara TVRI gitu. Yo. Ado Lenggang Palembang. Nah. Lah berubah Nyenyes. Nah, Lenggang Palembang sudah ribon sekarang. Samo cak ini, Gayung Bersambut ribon. Nah. Oh, bapak ni fansnyo TVRI. Yo. Oi. Ado lagi, Cek. Apo? Iyo. Kalau keluar buah pun seneng nian. Apo tu? Ditunggu nian. Apo tu? Pejabat yang isinyo. Yo. Ajan maghrib, Cek. Nah. Ah, bulan depan, Cek. Iyo. Ditunggu. Oh, iyo nian. Iklannya banyak. Iyo. Rupo nak ngajak buko. Bu Erma, silakan pantunnyo, apo dio ni? Boleh say hello? Oh, iya, boleh, boleh, boleh. Oh, say hello. Heeh, dengan gaya penyiar, apa ya? Kameramen yang ganteng, tolong di-zoom dikit. Ya. Penyiar tahun 80-an ini. Untuk emak aku yang lagi nonton di rumah. Nah. Sudah diajak belum tetanggo kiri kanan? Panggil galo-galo, suruh nonton di TVRI Sumatera Selatan. Ada Erma lagi bepantun, Gayung Bersambut ribon. Agak begancang dikit, kagek lah abis baru nak nonton. Nah. Jadi ajak tetanggo kanan kiri, depan belakang, bawah pucuk. Nah, seledek-ledek anget itu aja. Iya. Ada pucuk juga, Boy. Payu, pantun lah, Boy. Pantun, ya. Bu Erma. Laju, ya. Laju lah, lagi tonton emak di rumah. Emak. Mek, mek. Mek di rumah. Ya. Ujinyo Palembang lagi musim duren. Ya, pacak. Padahal durennyo datang dari doson. Kakak, Ayu, jangan ngaku keren. Kalau belum pacak, bebales pantun. Oh. SDN pacak galo ya? Pacak galo kan? Ayo, walaupun gemeter dikit ya. Jadi janganlah ngaku keren kalau belum pacak bebalas pantun. Kalau emang pacak, tampil di TVRI Sumsel itu ya. Kagek ada live, ada live-nya kan? Nah, langsung lah. Iya, iya, kagek ada interaktif. Tenang bae live-nya. Terima kasih ya Pak ya dan Ibu ya. Oh ya Allah, baru duo be lah model main ni. Ruponyo jago bekelakar galo. Aku nah, kalimat aku agek ke diborong galo sudah. Ruponyo bapak ni segalo acara TVRI tak hafal. Dari acara ketawo, ketiwi, humor, yang resmi, tahu galo. Oh ya Allah, jangan-jangan channel cuma ada TVRI bae di rumah dah. TV-nyo cuma itu bae. Wah, dak katek yang channel lain. Iyo, laju, mana yang lain? Ibu-ibu atau ini? Bapak-bapak? Ibu-ibu, bapak-bapak. Oh, bapak lagi? Oh, masih mudo cak ini? Iya. Lah? Dak ada. Pasal aku nak pensiun galo. Siapo nak ngisi jabatannyo, mano pensiun galo? Lah tinggi kok nak pensiun tu dengar gini. Siapo namonyo? Randa, Cek. Randa. Oh, di bagian apo, Randa? Teknisi peralatan dan mesin. Nah, mesin. Lulusan mesin jugo? Mesin apo? Bukan, ade mesin jahit. Mano tahu kito, asal main ini, main ini, main ini, ngurusinyo kan mesin jahit. Mesin jugo, ini mesin apo dulu? Elektro? Enggak, mesin ini. Hah? Oh, mesin umum. Iya, iya. Serius nian. Grogi, Cek. Hah? Grogi. Grogi. Ada jasanya, Cek, tanya. Iya, jadi dah. Oh, ya. Oh, dah uji. Di kolam. Ayo, Randi dengan siapa bantunya? Aku nak nyari yang bungsu be, Cek. Yang bungsu mano? Tunjuk tangan, Om. Oh. Sini, sini, sini. Nah, tadi katonyo kan masuk TV gugup. Mano kamera sorot dukin dah nih? Karena dia ngomong gugup masuk TV tadi. Nah, ini nah, gugup dak masuk TV nah itu nah. Itu masuk TV ya? Halo, mamak bapak di rumah. Ya. Di rumah apa di kebon? Di rumah. Oh, di rumah. Ya kan, lupa di kebon. Ah, mana masuk TV sudah itu. Close up lagi. Jangan di close up terus. Ya. Ada ni close up ni hidungnyo wae. Siapa namanya? Sonia. Sonia. Oh, yuk cak mambu-mambu wong timur ini. Sonia. Campuran wong Korea sedikit. Oh, jadi nama lengkapnya? Sonia bae lah. Oh iya. Kalau campuran Korea dikit tuh berarti anu apa namanya? Apa? Iya, tom yum. Siapa yang pantun dulu? Randi apa Sonia? Silakan, ya silakan, silakan. Klimisnya sepatu awak nih. Aduh. Bukan. Aku pasti bekaco. Sisik tu ah. Saking mengkilat ya. Aku tidak mengkilat. Ah, ya. Pacak je, pacak. Maju, maju, maju dikit. Nah, yo, laju kena kolannya lagi. Kapal selam bentuknyo bungkuk. Oh, pacak. Kapal Bugis bentuknyo belentik. Woi, Dek, dari semalam kakak dak pacak tidur. Nih. Ngapo? Tebayang adek yang cantik. Olehlah. Cerita perahu bungkuk, muji yang cantik. Inilah kadang-kadang pantun tu, eh. Sekendak-kendak dio bae, men duo baris pertamo, ujung-ujung nak muji. Ke ujung lah muji, nak berasan, eh. Berasan biar ditaklukkan. Nah, cubo Sonia jawab dulu pantunnyo. Izin dulu ya, Cek. Ya, oke. Jawab dulu pantun ini. Ya, silakan. Pakai bahasa apa, Korea? Bahasa Palembang bae. Lanjut, lanjut. Toko Mang Cek jual plastik. Beli banyak, murah regonyo. Woi kakak, rai adek ni memang cantik. Tapi sayang, katek yang punyo. Randi, pantun awak lah diujunginyo. Kalau kito ngomong ujungi lah, katek yang punyo. Buka peluang laju. Nah, nyambung itulah gayung bersambut. Sikok nguntal, sikok nyambut. Cocok nyambut. Pacak, pacak. Pacak, eh? Pacak, yo. Wajar lah awak datang hari ini siap periman nak ketemu yang cantik. Di kantor setegoran dak kira? Ah, setegoran ya. Galak cek-cek nyampak ke apo di meja dia. Jadul nian itu, Cek. Oh, jadul nian. Jadi apo sekarang ni? Adalah. Baik, terima kasih, Razia. Sonia, makasih ya. Pacak setengah jam ku kolah kan. Masalahnya hobi di kolah kan ya. Oke. Hah? Iya. Iya. Oke, baru duo ya. Kito break dulu karena kito nak denger penyanyi dulu berikut ini karena pasti seneng kalu lagu ini. Judulnyo Iwak Dalam Kambang. Lah iyo. Judul baru deh. Iyo, bahasa Palembang, iwak dalam kambang. Artinya ikan dalam kolam. Kita sambut penyanyi berikutnya ya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ya salam. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Woi, pakem nyanyinyo memang SDM ni pacak. Oh ya Allah, nyanyi pacak, joget pacak, bepantun pacak. Tadi ado bekayu pacak jugo. Bekayu naik bidang je. Pucuk bangku mak ini, mak ini. Ya Allah, caknyo spontan nian. Mak itu kalu pacak kalu, eh? Oh ya Allah. Iyo, pernah menang bidang? Oh, pantes. Pantesan sterek kalu. Steady, sterek dak jadi. Ini sterek nian. Nah, ya Allah. Pemirsa masih bersama Dinas ESDM Provinsi Sumatera Selatan, ya. Energi sumber daya mineral. Wow, ini satu terobosan baru kito, instansi yang dinas yang baru masuk ini pertama kali dari ESDM. Caknyo followernya akan banyak. Saling jingok dinas yang lain. Mak mano yang pacak masuk TVRI Gayung Bersambut? Ruponyo bapak-bapak tu hobi kelakar galo. Lanjut, siapo nak pantun? Kito kelakar bae sini ni. Dak usah berat-berat mikir. Ah, boleh? Iya. Awas pelan-pelan. Iya. Masya Allah. Iya. Iya, ngucap aku. Siapo namonyo? Karin. Nah, namonyo Karin. Karin apo? Karina Safrida. Karina Safrida, ya. Kalu saya kari. Kari makan. Dak perlu masak lagi, kari. Karin, silakan di bagian apo di situ? Di staf penerimaan. Penerimaan apo? PNBP. Oh, penerimaan PNBP. Pejuang PNBP ini nih. Wah. Ado PNBP jugo situ ya? Iya. Oh, lah, Pak, target pasti ado target. Iya, tercapai dak kira-kira Pak Terus ini, Pak? Tercapai ya? Iya, kalu nyingok penampilnyo tercapai. Iya, target. Nah, dengan siapo pantun? Kakak yang berewokan. Ah. Itu bukan berewokan, janggut. Sini maju dikit. Maju dikit. Oh. Hah? Sopir bidar. Bukan tengkel kentongan itu, bukan. Siapo namonyo? Denny, Cak. Denny. Ni yang main bidar. Iya. Iya, ya? Iya. Iya, di depan, di belakang? Di tengah, Cak. Oh, di tengah. Oh, kalu di belakang, sarung nariknyo. Amen di depan tu jugel, tengah di ngambek posisi aman. Ah, pacak pulo. Di posisi apo di SDM? Pengadministrasian persuratan, Cak. Persuratan. Oi, pakar ahli surat cinta dia ni. Maju dikit. Silakan bepantun, kito dengarke pasangan yang cerah ceria ini. Nah. Mulai Cek Karin dengan Cek Denny mau bepantun. Saroh pulo nak bepantun. Kito dengarkan. Payo, payo, payo. Buayo darat, buayo muaro. Nah, ngomong buayo. Ai, buayo darat, buayo muaro. Laju. Ado galo di Sungai Ogan. Gaya kakak cak wong kayo. Bayari makan bae cemekean. Inilah pinter diangkatnyo dulu. Gaya kakak cak wong kayo. Tapi mari makan cemekean. Oh ya Allah, pacak nian dio. Mak mano kan kira-kira? Bener dak kira-kira cemekean? Lumayan. Ya, kalu cemekean tu artinyo duitnyo ado. Ado. Cuma dak galak metukenyo. Iya, ado duit cemekean, bukannyo buntu. Nah, itu bujang buntu. Payo, kiro-kiro jawabannyo mano? Kito bales, Cak, ya. Bales. Mano dikatoke diem bae. Mano aku betino ngato mai tu jawab. Pacak. Ya. Ikan gabus, ikan toman. Nah. Wajar nian ku tukang bidar ini. Dak jauh dari ikan. Dimasak pindang, Cek Ridwan. Oh. Pacak, ya, pacak. Oi, Dek, kakak ni bukan cemekean. Tapi nabung untuk kito ke pelaminan. Oh. Ngomong. Cewek itu butuh kejelasan, butuh kepastian. Jangan diem, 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 nah, cak cemekean ruponyo untuk pelaminan. Belum jelas pulo ke pelaminan tu dengan siapo, kan ya? Pacak dengan yang ini, pacak yang lain. Nah, pacak, eh? Pacak galo. Payo, terimo kasih. Serbo nak jelas gawe mak ini. Amen dak jelas, wah, saro kito. Apolagi PNBP dak jelas itu. Ya, angko-angkonyo dak cak, wi, geser dikit. Lanjut lagi, mano pantun? Hah? Sini. Oh, ya, ya, ya. Awak jangan ngeluncat, ya. Ya, nanti ngeluncat terjerembab, mak mano pulo kito ngotongnyo. Ya, siapa, Bu? Fitri, Cek. Fitri. Bagian apo, Bu? Teknisi laboratorium. Teknisi laboratorium. Ado labnyo situ? Ado, Pak. Apo yang diteliti? Batu bara. Batu bara. Ado batu cincin dak katonyo? Batu bara. Kita buat, Pak, lab. Oh iya, lab batu bara. Apo lagi dio perikso? Kimia air tanah. Kimia air tanah. Air mineral. Oh, jadi sarjana teknik ceritonyo ya. Yo, akor ya? Akor. Akor. Nah, dengan siapo, Cek? Dengan kakak yang besak tinggi. Besak tinggi? Wah. Kalu ini B2T. Besak tinggi togok. Besar nian awak ni. Saro aku ni. Ya Allah. Dulu pake pupuk apo kecik dulu? Pupuk kandang apo pupuk apo? Iyo nian besak tinggi eh. Iyo, aku be nyongak. Ngawasnyo. Sehat, iyo, iyo. Wong dienjuk susu formula, dienjuk susu apo dulu kecik dulu? Banyu tajin. Pantes sehat. Besak tinggi. Ya Allah. Siapo namonyo? Zul Hakim. Zul Hakim. Bagian? Pengelola data Minerba. Oh, data Minerba. Jadi seluruhan data-data tu awak megangnyo? Iya. Iya, yang ado di Sumsel. Yang ado di Sumsel. Bukan di dunia. Bukan. Iyo kan Sumsel kan? Kalu di dunia dan di akhirat kan gitu. Siapo pantun duluan? Oh ya, silakan. Ke Sekanak beli pempek ikan. Ah, cakep. Belinyo dengan Cek Maria. Kito galakkan energi terbarukan untuk masa depan kita semua. Oke. Jadi kita harus melestarikan dan budayakan energi terbarukan untuk masa depan kita yang sehat, yang berkualitas, yang ya masyarakat Indonesia yang sukses lah ya. Oke. Silakan lu pantun lu, balas lu. Lupo, Cek. Hah? Ini pemalu, Cek. Oh, Allah. Coba, Cek. Boleh, boleh, boleh. Ke toko baju, beli baju bekerak. Pacak. Jangan lupo mampir ke rumah mama. Oh. Mari kita dukung energi terbarukan. Ya. Demi menuju Sumsel untuk semua. Ya. Sumsel untuk semua. Benar itu. Karena bagaimanapun juga upaya kita itu untuk Sumsel ya. Siap. Nah, kita lahir, besak, begawe, tuo di sini ya untuk Sumsel lah gitu ya. Mudah-mudahan ya. Akor ya? Akor. Pacak jawabannya ya? Pacak. Pacak. Oh ya Allah, dah awak dikatakan besak tinggi tadi ya Allah. Apa boleh buat? Memang dia matanya jeli jingok awak tu ya. Makasih banyak ya. Oke ya. Nah, di ujung telepon sudah ada yang nak masuk. Diaturi di 0711 311 454. Mana yang nak masuk? Halo? Boleh kirimlah sini kalau ada yang telepon. Siapo tahu nak pantun lah, kangen nak pantun dengan Cek Iduan lamo ya. Lah belum? Belum? Putus. Oke, kalau putus kita sambung yang lain. Pokoknya kirim be kalau lah ado kagek, kita selah ya. Oke, yang lain, diaturi pantun. Penonton lah ado nelpon tapi dia terputus. Apa pulsanya habis? Iyo, maklum bae kuota sekarang ni. Zaman kuota. Siapa pantun? Sini lagi. Oke, silakan diaturi. Ya. Ai, betah jugo ngantor di SDM nih. Baru sikok, Cek. Baru sikok. Iya. Ada lagi berdecit lagi. Banyak. Banyak yang berdecit. Iya, pacak. Pacak. Oh, siapa namanya, Dek? Rini, Cek. Rini. Bagian apa, Rini? Teknisi laboratorium. Samo cak tadi. Samo. Oh, teknisi laboratorium. Gadis? Gadis. Iya. Langsung noleh duo kali aku. Dengar ngomong gadis ni, dengar lagi. Memastikan bae. Nak dengan siapo, Cek ini? Ya. Kakak yang paling keren itu, nah. Mano? Nah, kan. Oh, ya Allah. Siapo namonyo? Rido. Rido. Rido bagian apo, Rido? Seksi Pembinaan Pengusahaan. Pembinaan Pengusahaan. Oh, nyambung dak dengan laboratorium tadi? Pacak. Amen dak nyambung ya pacak laku. Nah, jadi kira itu samo. Ini maju dikit pantun lah. Heeh, nak nyapa siapo laju lah, di rumah siapo duluan? Adik dulu. Duluan. Ibu ni salah juga ukuran. Biaso pendekar, Cek. Iya. Pendekar di lorong, Cek. Iya, kalau main pacak megang anu, pedang. Oh iyalah itu. Pendekarnya itu. Mantap ya. Silakan, siapa, Rido apa Rini? Rini. Oh, Rini, silakan. Berarti tadi geli deh. Mulai, Cek, ya? Ya, mulai, ya. Nangkep iwak pake jalo. Pacak. Yang dapet iwak tempalo. Pacak. Salah alamat. Niatnyo iwak itu, dapet iwak yang lain. Mak mano? Ya, ya, ya. Lanjut ya ini. Iya. Nak ulang jadi, apa? Lanjut bae. Lanjut bae. Takut lupo lagi dah. Agar sejahtera hidup kito, cubo kakak jelaske, cak mano caronyo? Cak mano? Kakak Rido? Ye. Adek Rini nanyo. Ye, mak mano biar sejahtera? Iyo. Gaji lah nak naek. Kabar nak naek dengan lagi kan itu. Tunjangan naek. Nah, sejahtera itu kito ya. Heeh. Ayo. Pantun lah. Izin dulu, Cek, samo yang di rumah, Cek. Oh. Bukan aku lagi dak izin-izin dari tadi. Aku dak diizin-izin tadi. Dio nak izin nian dengan rumah. Payo izin lah dulu. Izin. Izin dulu. Kesayangan. Aku diingetke dak ngizin-izin. Ini dio izin. Ah, ya Allah. Lanjut diaturi tu. Palembang indah, ado Ampera. Kain songket, ciri khasnyo. Nah. Kalau mau hidup kita sejahtera. Ya. Tingkatkan sumber energi, itulah kuncinyo. Oh. Apa? Iya. Iya. Jadi, orang mana ini? Perasaan aku agak beda dikit. Hah? Dari mana? Uda ini, ya? Oh, kalau saya udahan. Ini Uda nian? Padang Tepong, Cek. Oh iya, pantas. Dak apa-apa. Memang dia, logat tu pasti di mana-mana dak cak lepas, ya. Iya. Ya, kami lah logat Palembang, ya. Memang asli wong Palembang. Walaupun gawak ke Inggris masih dari Palembang tu lah. Jadi banyak energi kita ya, terbarukan ya. Ya mudah-mudahan. Nah, kan ya cantik di kamera nih. Pacak pula. Nah, makasih ya. Pas di close up, di close up. Aku dak nyuruh close up, kawan nge close up yo. Aku nyingok dah cantik. Kode, kode, Cek. Kode, nah, tambah ladas di close up. Dah turun lagi dah kaki awak tadi. Makasih. Oh, ya Allah. Pokoknyo kito malam ni lepas gawe kito. Urusan gawean lepas galo. Masih lagi telepon ditunggu ya, 071131144. Kirimlah kalau ada yang nak telepon ya. Mudah-mudahan bisa yang berpantun, menyapa boleh diaturi. Masih SDM masih pacak? Laju, siapa nak pantun? Nah, telepon dibuka dah, 311454 ya. Payo, siapa nak pantun duluan? Masih kita tunggu. Hah? Dadi? Oh. Ya. Striker. Wih. Siapa namanya? Yang paling sabar di kantor, Cek. Oh ya Allah, berarti awak kena marah terus. Bener dak kira? Bener dak kira? Dia ngomong paling sabar, kena marah terus. Ah, ya Allah. Keno nian. Siapa tu namo tadi? Sobirin. Sobirin. Oh, makonyo jangan lah ngomong paling sabar di dunia ni. Awak di kantor kena marah terus. Tukang kena marah. Ah, namo Sobirin. Ya, Sobirin tu masih doa wong sabar. Wong tuo nyiptake buat lagu namo tu biar jadi anak yang sabar. Ah. Tengok, gara-gara Sobirin masuk telepon. Halo, telepon, halo. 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 Selamat malam, Cek. Siapa namanya? Nah. Habis pulsa, Cek. Kuota habis. Nah. Ya sudahlah. Jangan anu, jingok dulu pulsa baru nelpon. Jangan ingok nelpon dulu baru jingok pulsa. Terbalik. Payo, Sobirin dengan siapa? Di bagian, di bagian apa? Sekretarisnya kepala dinas. Wih. Oh. Pantes kena marah terus. Tepat naruh Sobirin, wong sabar. Iya, dimarahi kepala dinas, dia sabar. Sabar, pokoknya pacak sabar. Ya sudah, cocok lah awak di situ. Anu, pantun dengan siapa? Ibu yang paling cantik ujung ini. Nah, ibu siapa? Ibu Titi. Ibu Titi. Oke, ya, Bu. Pernah dak Ibu Titi nyingok dia kena marah? Sering, Pak. Sering. Termasuk dia, Cek, galak marah itu. Oh, termasuk ibu ini galak marah dia. Ah, dak jadi aku buat nama anak Sobirin. Halo, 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 ha. Yo, ha. Uhui. Halo. Halo. Iya, selamat malam. Siapa, Cek? Dari mana di? Dari Fatmawati, Tanjung Agung Timur, Kecamatan Lais. Di mano itu? Lais. Kecamatan Lais. Di mano itu? Lahat. Macam-macam Bapak ini. Tanjung Agung, Musi. Oh, iyo. Payo, di Muba yo. Nak bepantun apo? Iyo. Laju, pantun apo dikeluarkelah? Nyingok kepekan dulu apo? Bu. Iyo. Pantun yang mano, Bu? Nah. Nah, Bu. Lupo, lupo ado pantun. Apo? Lupo. Nah, sudah, salam, salam, salam. Oke, oke. Lagi. Salam untuk siapo? Geli dewek tu. Salam buat keluarga. Oh, iyo. Nonton ni senang apo nonton acara ni? Ah, nonton acara di. Salam buat adik iparku. Ya. Di mano? Ya, salam buat adik iparku di Pulau Harapan. Oh, kusangko di sebelah tulah. Sudah, Bu? Oke. Heeh. Belum, belum. Oh, belum. Astaga. Nyambung masih, sudah? Ponakanku, ini Azam, Amira, Ayubi. Ya. Semoga sehat selalu sekeluarga. Ya. Amin. Udah, Bu, makasih ya. Iya. Makasih, tonton terus Gayung Sambut ya. Oke, makasih. Sabar yo. Sabar, tadi telepon masuk masalahnya. Bu Titi di bagian apa? Di analis, Pak, ngurusi, apa namanya? Kinerja pegawai. Woi, mati kau. Kinerja pegawai yang diurus ini. Banyak lah yang dak cocok, dihukum itu ya. Dipotong itu ya. Ah, ya agak pantas, agak ngeri juga ibu ni. Pai, siapa ada pantun luar? Sebentar, lanjut. Ah, ya. Lanjut ya. Sobirin, lanjakkan. Mang Ujuk memandang pelangi. Mang Ujuk mandang pelangi. Oh, iyo. Indah terlihat di saat pagi. Iyo. Dak kado pulo malem. Amen malem begelap. Dak katik pelangi. Dak pacak dipandang. Ayo, lanjut. Lah bener pulo. Yo, lanjut. Bumi hijau harus dilindungi. Ya. Dengan cara hemat energi. Bumi ini harus dilindungi dengan cara hemat energi. Jadi jangan dipoya-poyake energi ni, karena pacak habis. Mako ado energi terbarukan. Nah, itu. Pacak, iyo. Cocok lah aku pindah ke dinas ini. Ngenti ke Pak Tulus apo? Ih, oh, Titi tulah, ih. Eh, kapan nak pensiun Pak Tulus, eh? Aku misbar ke situ. Pak, ya, kena nian. Silakan pantun ya, Bu Titi. Ini masih hubungan sama hemat energi. Eh, maju, maju dikit, maju dikit. Biar deket mikrofon, suaranya keras dikit, ya. Main perosotan pucuk Sungai Musi. Bukan dari mana? Oh ya Allah. Pucuk Sungai Musi main perosotan. Oh ya Allah. Baca, baca, baca. Jangan ada baca, baca. Pacak mudi ke. Kami takut cak pegawai ya. Jangan diketawa, kamu lagi dihukumnya kamu. Lanjut, silakan. Bekejer-kejeran di jerambah Pusri. Ayo kita kampanyekan hidup hemat energi. Sembari berpantun di TVRI. Oh. Hobi main di sungai saya ibu ini. Ampera Sungai Musi, kejeran di Sungai Pusri. Eh, rupanya hobi main di banyu. Antu banyu. Ai, memang nian tempat tu basah. Cocok lah kalau analis tu. Iya, weh. Nah, ngelamun dia sudah. Jauh je ngelamun aja. Jerambah Pusri tadi bayangkannyo. Baru nge main banyu tu anu. Oke, telepon. Halo. Halo. Ya, kasih ya. Ya. Halo, siapa? Di mana? Halo, assalamualaikum, Cek Ridwan. Waalaikumsalam. Dengan siapa nih, Bu? Bu. Saya Ibu Ruli di Plaju. Oh, Ibu Ruli. Biasanya kan nelpon di acara dialog. Boleh kan ikut pantun juga ya? Oh, pantun juga. Ya, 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 ya. Pacak, pacak. Ada komentar dengan acara ini, Bu? Iya. Kasih ya, Cek Ridwan. Jalan-jalan ke Pasar Kuto. Ya. Balik nonton TVRI. Oke, pacak. Mak mano dak lupo. Cek Ridwan galak ngato. Caknyo pantunnyo dak, pantunnyo dak akor itu. Iyo. Iyo, dipaksonyo kalimat Cek Ridwan galak ngato. Dah, makasih, yo. Langsung dimatikan telepon. Ah, takut dikomentari. Masih berapa gencet lagi nak pantun ni? Tiga gencet lagi? Oh, masih banyak. Lanjut lagi. Nah, telepon lagi. Aku ngatur waktu dulu, jangan kagek kehabisan, keladasan telepon ni. Halo, halo, halo. Ya. Halo? Loha. Uhui. Halo, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Dengan siapa, Pak, di mana? Dengan Tian di Talang Balai. Siapa, Mardian? Tian. Ya, di Petanggalan Balai. Oke, silakan, Pak, pantun. Ya, di Talang Balai. Ya. Pantun? Pantun ya? Dah boleh, pantun salam boleh. Pacak galo sini, Pak. Mumpung ni tagline-nyo pacak. Pacak galo ya? Pacak galo. Nah, salam boleh. Hah? Pantun, pantun, pantun. Nah, payo. Payo, payo. Jalan-jalan ke Kertapati. Yo, dah, pacak. Beli ikan warnanya putih. Oh, pacak. Nah, sudah beli ikannya, Pak? Nah, jangan, malam ini jangan bersedih. Ah, pacak. Pacak ya? Ngapa, Pak? Nah, gabung terus, Gayung Bersambut di acara TVRI. Oh, oke. Sip, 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 sip. Alhamdulillah, akhirnya lepas empat baris. Makasih, Pak, ya. Makasih. Oke. Nah, pokoknya semua-semua lah ya. Selamat malam ya. Makasih. Ya, pantunnyo, dah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Payo, pantun yuk. Kagek waktu kito kehabisan. Mana? Jadilah telepon kalau. Ya, jadi telepon. Bukan ini jadilah. Aku balik ya. Bukan juga tiga ekor ni. Lah berais dari habis zohor tadi ni. Payo, payo, payo. Siapa pantun dulu? Oh, sini. Payo, payo. Nah. Maju dikit. Siapa nama ibu? Bu, adek, kakak? Adek bae. Adek bae. Adek siapa namanya? Novi. Novi. Novi, ya. Bagian? Keuangan. Nah. Wow. Yang beli pempek telur tadi bukan? Lah lapar lagi. Lah tadi kan tujuh pempek telur. Iya, iya. Kalau yang keuangan yang beli gitu kan. Pacarnya. Bu, siapa tadi namanya? Novi. Novi. Iya. Dengan siapa Novi? Nah, sama kakak yang paling belagak. Mano? Oh. Kakak apa kuyung ini? Kuyung. Kakak ya? Kuyung, kuyung. Kuyung ya? Oh, lain. Siapa nama kakak? Lucy Suryadi. Siapa? Lucy Suryadi. Lucy Suryadi. Bagian? Kepala Cabang Dinas Regional 1. Lah. Pantes wong keuangan ambil kacap nian. Wong keuangan ambil kacap nian. Amen bagian lain dak ado lah, ya. Yang ini pulo sedang keuangan. Biar banyak cair. Siapa dulu pantun? Ya, Nopi, silakan. Nopi. Burung Irian, burung nuri. Pacak dak ganti buah-buahan be, apa? Pacak seneng burung. Wow. Ya, seneng burung, mantap. Iya, iya. Iya, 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 iya. Iya, dak apa-apa, lanjutlah. Terbang, terbang melayang ke angkasa. Iya. Pacak. TVRI, televisi milik negeri. Iya. Semoga makin sukses dan berjaya. Ya. TVRI ini kan lembaga penyiaran publik milik kito galo. Jadi kalau idak bapak-bapak inilah yang malu menjayakannyo, ya siapo lagi ya. Makanya tonton terus Gayung Bersambut ini dua kali seminggu muncul. Kadang tengah dalu lagi nak tiduk, Gayung Bersambut. Besok, minggu malam jam 10 malam. Nah, urung tiduk nonton Gayung Bersambut, ngakak-ngakak lagi mimpi kan gitu. Mimpi ketawa kan ngengkau. Pak Lusi. Siap. Maju dikit, Pak, jangan jauh gini, Pak. Jadi, jadi. Bukan, kalau jauh nak kejemput pakai anu, Gojek. Ya, silakan. Ya. Kue putu manis rasonyo. Akhirnya keluar juga. Apolagi ditambah gulo. Ya. Tambah apa lagi, Pak? TVRI Sumsel emang makin jayo. Apolagi galak ngundang kito. Nah. Galak bae kami ngundang terus. Njuk tahu Pak Gupran bae. Tapi sekali pepek lenggang sama telok. Mana pepek telok terus. Lenggang pulo leh. Ah, dah catet, Bu. Eh, catet. Catet. Aman. Aman. Nah, keuangan, Pak, eh? Aman. Iya. Apalagi men kacap lah merintah kan, keluarga. Ketua bujang, Cek. Ketua bujang ya? Oh, iya. Asli. Asli nih. Bujang di sini bae, Cek. Iya. Anaknyo lah bujang. Maksudnya itu ya, itu ya. Iya. Apa? Takut nolong rumah. Pak, ya, makasih lah ya. Aku tuh, kalau kelamuan kita peresan, kita buka kelakarnya kan. Lanjut lagi. Siapa pantun lagi? Nah, ini. Nah. Hah? Apa? Oh, iyo. Kalau Rabbi syrah li sadri biar cepet masuk. Jadi kalau ngapal tuh sebelum buka buku, Rabbi syrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani. Itu waktu kami kecil diajari. Memang pas dibuka buku inget kan. Heeh, tapi pantun dak tahu aku. Iya, kalau belajar buku itu diajari tuh doa itu masuk pelajaran. Kalau pantun aku dak tahu. Apa mental lagi? Siapa namo? Zuzaida, Pak. Zuzaida. Cece. Haya. Cece. Serius banget Cece. Bukan, ni apa yang panggil Cece? Gope, ai, maju. Ah, kalau Cece bingung, tidak Cap Go Meh. Sudah, Cap Go Meh. Sudah, ya, oke. Lamo alap. Ya, kepala kemarau. Lamo alap, Cek, dia lagi Cap Go Meh. Iya. Jadi, kopi apa namanya? Bukan kopi, Cek. Lah, salah pulo. Aku wong Pali, Cek. Wong Pali, dia panggilannya apa? Biasa deh. Nah, namo Zuzaida. Zuzaida. Bagian? Ngurusi pegawai juga, Cek. Oh, ngurus pegawai. Tapi pegawai itu tidak galak minta kurus. Nak ngurusi, Cek. Kan ngurusi katanya. Ngurusi pegawai, disuruh kurus galo pegawai. Ngurusi absen mereka, Cek. Oh, absen. Ya sudah. Pacak kamu kena dendo. Dengan siapa, Bu Zuzaida? Aku nak milih kakak yang paling ganteng. Nah. Weh. Weh. Oh. Iya, iya, iya. Iya, maksudnya Mayor Teddy. Iya. Masih kapten, dia masih kapten ya. Belum naik. Nah, gaya mak itu pulo. Yang ditangkapnya maling. Maling jemuran pulo. Iya, maling jemuran. Wong nangkep, wong nyampak, nangkep maling, maling jemuran. Ah, iya. Siapa namanya? Namo ku ni Erik Despaja Putra. Wis. Namo bini ku ni Marianita. Salam untuk Bunda Marianita, anakku Ewa Aldrin, samo idola kito ini. Oh. Salam dulu. Salam dulu. Tidak ada nak nyapa mertua, RT, dan sebagainya. Hah? Tidak. Yo, kalu RT nak sapa pulo. RT buka pagar komplek tu. Ya sapa. Ada sikok lagi. Apa tu? Pesan sponsor ni. Untuk Lelak di Lahat, Mas Udi di Muba, dan Erwan di Oioki. Salam semangat galo. Oke. Oke, kita tutup acara ini ya. Lah disalaminyo galo. Baik, pantun duluan, siapa duluan, Bu? Zuzaida. Zuzaida. Tapi aku ini dulu, Cek, eh. Apa? Nak negor laki aku dulu, Cek. Oh, mano lakinyo? Mano lakinyo? Jauh di sana. Ya Allah, di mano? Sekayu. Oh, ai deket Sekayu tu. Iya, kayak masih seminggu sekali, Cek, ketemu. Ya Allah. Curhat ceritanya. Curhat ini ibu ini. Silakan. Yanda, Alesa Alfarezi, ada Manda di sini. Love you. Jadilah seminggu sekali balik lah ya. Oke, pantun lah, pantun-pantun duluan. Erik. Oh, ini dulu. Pergi jalan ke Pulau Bali. Beli oleh-oleh gantungan kunci. Oh, di depan sini banyak. Dak usah nak ke Bali gini gantungan kunci. Kalau senang kami berpantun di sini, iya, bolehlah kami diundang lagi. Oh. Ini keren akunnya. Pacak. Dari zaman Sriwijaya. Ah, lamo nian. Oh, lamo nian. Pacak diundang lagi. Apa yang dak pacak? Lanjut, pantun lah. Yo. Anjak ke? Anjak ke? Pempek lenjer, pempek adaan. Bukan pempek lenggang tadi, Cek. Ya. Cuko dak becuko, tengah duo. Iya. Cukup sekian kami sampaikan. Oke. DSDM pacak galo. Pacak galo. Pacak galo. Terima kasih. Buat bukan kami nutup. Kamu tidur lah, Cek, datang lagi ya. Bukan pantun dalam nutup. Oh, siap, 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 perintah. Tadi dulu kami, Cek. Hah? Belum nak duduk kami. Belum nak duduk? Ya sudah. Tadi tanya jabatan aku tadi, Cek. Oh iya, tanya. Ayo, tanya, Cek. Iya, iya. Nama Erikes Fajar Putra, iya, Kepala Seksi Pembinaan Pengusahaan Dinas SDM Provinsi Sumatera Selatan, DSDM, pacak galo. Oh. Tadi jabatannya dak ketanya juga? Dak usah. Tadi kan lah tahu, Cek. Pokoknya pegawai lah tahu galo, Cek, siapa. Sudah, makasih. Makasih, yo. Lupo aku nanya ke jabatannyo. Kagek aku dicadangnyo balik. Aku dak nyebut jabatan. Nah, tahu pulo. Sudah galo ya? Ada Pak Tulus ini. Iya. Nah, penampilan beda dewek. Iya. Nah, berarti spesial. Dewek anak pantun, Pak? Bukan, masuk di dewan drum band apa dak usah. Dewekan. Apa yo dewekan diaturi? Nah. Oh, ini pasti ketua rombongan ini. Siapa, Pak? Nama lengkapnya? Tulus apa? Tulus Santoso, Kepala Bidang Ketenagalistrikan, DSDM Sumatera Selatan. Kalau namanya Tulus tuh penyanyi, Pak. Favorit aku. Iya. Nah, kalau Pak Tulus ini kiro-kiro sekarang ini sudah ada masa transisi kan, Pak? Iya, betul. Nak menuju energi terbarukan. Kira-kira apa pendapatnya, Pak? Jadi memang untuk Sumatera Selatan itu transisi energinya terkait dengan EBT, Pak. Jadi kalau kita boleh kasihkan data, ada data kita di Sumatera Selatan itu kita sudah ada mobil listrik lebih dari 180, ya, unit. Banyak, eh? Banyak, Pak. Dak ada pacak ngejok aku sikok. Pacak galo. Kan pacak. Ngejok aku sikok. Sepeda listrik paling, sepeda listrik. Iya, basing lah pokoknya listrik. Iya. Kemudian motor listrik 600-an. No. Oh, lumayan. Apa lagi? Bus. Bus. Bus ada 10. Listrik juga? Listrik juga. Oh. Di PTBA, Oh. PT Bukit Asam. Oh, banyak. Untuk penjemput karyawan di sana. Ya, ya. Kalau menjemput ayang dak usah ya. Pakai yang tadi, apa tuh? Mobil listrik tadi. Oh, pakai itu. Iya. Itu sekarang pemerataan listriknya kira-kira merata belum di Sumsel? Oh, iya. PLN ini? Kalau listrik, terkait dengan listrik, untuk di Sumsel ini baru mencapai 99,26%. Oh. Jadi masih ada sebanyak 24 desa yang belum berlistrik. Oke. Berarti sudah sedikit lagi, Pak, ya? Sedikit lagi. Yang gelap, ya? Tapi susah itu dijangkaunya, Pak. Oh, ngapalah lokasinya? Karena lokasinya itu di perbukitan, tidak ada akses jalan, kemudian juga di perairan. Oh, wajar. Wajar kalau anu tuh, ya. Iya. Nah, solusinya kemungkinan untuk yang tidak bisa dijangkau oleh jaringan PLN, kita akan bangun, insya Allah, itu pembangkit isolated atau pembangkit listrik tenaga surya. Tenaga surya. EBTKE juga itu. Oke. Biar merata. Biar merata. Merata, ya. Oke. Ya. Ada lagi yang nak kita undang pucuk ni? Ada. Pak Tulus ke pantun juga ya? Bepantun? Hah? Oh, idak. Lah, Pak, penampilan mak ini aku sangko dak pantun, Pak. Pantun dak? Pacak, Cek, jago, Cek. Jago, Pak. Pantun? Belum. Oh, belum. Masih lupa, Cek. Oh, masih lupa. Wakilkan, wakilkan. Ya, ya, Pak, ya, Pak, ya. Diaturi, Pak. Ya, oke, ya. Makasih, Pak Tulus. Ini siapa? Siapa dinginian tangannyo? Ini banyak lokak, tangan basah. Asli ini banyak lokak ni. Main di air tadi, Cek. Basah nian ini. Oh, ya Allah. Hah? Kapten bola. Oh, bukan mayor. Siapa namanya, Pak? Armaya Sentanu, Cek. Armaya Sentanu. Tadi jabatannya apa? Kabid Teknik dan Penerimaan Dinas SDM Provinsi Sumatera Selatan. Oh. Penerimaan, nerima apa? Alamat dak nanyo, Cek? Dak usah. Nanyo alamat kagek kesasar jugo. Nerima apa? Penerimaan itu PNBP tadi, Cek. Oh, penerimaan. Itu kan yang digunakan untuk pembangunan di Sumatera Selatan. Pembangunan Sumatera Selatan. Iya. Iya. Jadi biar maksimal lagi diterima dulu, dikumpulke, kagek diperuntukkan. Baru untuk pembangunan di Sumsel. Untuk pembangunan di Sumsel. Iya, luar biasa. Pemerataan di Sumsel. Iya. Sumsel untuk semua tadi, Cek. Wah, pacak. Nah, pantun apa kira-kira? Pantun ini pamungkas, Cek. Oh. Untuk apresiasi TVRI. Iya. Iya. Dewean tu lah, habis. Dewean, lah habis galo lah dipesen wong. Lah habis galo sudah. Oh, iya. Ada rumahnyo? Nak pantun juga boleh. Iya. Biar kita, dewean bela, Cek. Kalau berdua, Cak, kita keluarga kecil bahagia. Bukan keluarga cemara, Cek. Bukan cemara, ya. Silakan, silakan, ya, pantun. Mulai, Cek, ya. Ya. Ini apresiasi untuk TVRI ini. Ke Punti Kayu naek Transmusi. Bawa sangu, pempek, iwak tenggiri. Nah. Kami bangga samo TVRI, Cek. Ya. Makin hari makin bersinergi. Wow, luar biasa. Iya, luar biasa. Makin hari makin bersinergi, ya. Dak teraso lah sejam gitu ya. Oh iyo, Cek, lah dingin mak ini, Cek. Pak, ya, terima kasih kalau itu, Pak, ya. Oke, makasih banyak, ya, luar biasa. Dan pemirsa, dak teraso 1 jam saya sudah dikode-kodein. Kode-kodein maksudnya nanti lewat jamnya. Inilah kebersamaan kita bersama Dinas SDM Provinsi Sumatera Selatan. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah dikit, kurang berkenan, ya. Yang penting pacak. Ya, ya, pacak kita akorke untuk kemeriahan acara kita. Ya, maaf ya, Pak, dan penonton juga mudah-mudahan bisa terhibur. Nantikan acara ini terus di Gayung Bersambut bersama Cek Ridwan Rifai dan sampai jumpa lain kesempatan.